Et mécht Spaass. Well et cool ass a wann ech doheem sinn, langweilen ech mech. An well jo et och cool ass an a well d'Leit Respekt hunn. Well hei si meng bescht Frënn an et ass mega cool hei an der Maison Relais. Well ech wollt Sport maachen. Spillen, well Well ech wëll e bëssen spille mat aner Leit an ech wëll e bësse Kolleegen och maachen. Ech hunn Aktivitéite gären an Educatricen, dofir hunn ech gären hei an d'Maison Relais ze kommen. Ech hu gären ze kommen, well um mannst mir maan eppes. Am Fong jo, dat mécht Spaass an dat ass cool, dat ass fun. Well et ass mega cool, heiansdo hu mir Aktivitéiten an ech hu mega gär den Educaterin an si si ganz léif an ech hunn hei mega gär, well ech hunn hei meng Frëndinnen an jiddereen ass léif mat mir an ech hunn hei mega gär. Kënnen a vill Aktivitéiten man. Komme gären heihinner well d'Iesse richteg gutt ass an ech spille gär Lego. Baken, jo ech baken och gären. Mir hu grad och Pancakes gebak. Ech hu scho puer giess. Ech hu bastele gär. Ech ginn gäre schwammen. Also Multisport fannen ech och gutt, well mir maachen do vill cool Spiller. Mam Tifi. Jo, mech hat gëscht eng Hupe. Mir gefält am meeschten de Wierksall. Et kann einfach vill maachen do. Et kann ee mat Elektresch schaffen, et kann ee mat, kann ee filzen, et kann ee mat Holz schaffen. Meng Liblingsspill, also meng Liblingsaktivitéit ass Zombieball. Ech hunn déi déck déck gär. De Basket. Schwammen. Baken a Loup-garou spillen. Meng ass Baken an an Turnhal goen. Ech gi gär erof an de Motorik. Do ass et esou wéi, do kënne mer, also do si sou Stécker, mir kënnen Haiser bauen an dat fannen ech mega flott. Yoga, ich liebe Yoga. Nee, mir machen nie do Yoga. Lauf ass Yoga. Molen, well ech sinn net sou gutt am Molen. Nee, alles ass ok, alles ass gutt. Ech hunn net gär wann mir vläicht mussen direkt iesse goen, well wann mir mussen iesse goen, mir bauen Saachen, mir spillen a mir wëllen net direkt. Molen. Ech hunn och net gär esou ze molen, bastelen, eppes sou mat Bläistëfter oder esou. Nee, da ass mir net lafen. Raumen, raumen ech guer net gär. Do ass d'Kantin a mir mussen ëmmer iesse goen. Dekoratioune bastelen fir d'Maison Relais. Ah, ee Fussballterrain. Am Fong, fir mech ass näischt, eis Schoul ass schonn gutt genuch. Volleyball, sou einfach Volleyball, eng Stonn laang oder sou. Klettersäll. Mir waren schonn vill mol. Wat nach? An d'Vakanz goen. Jo. Mein Hond. A mein Hond ass sou musseg. Vläicht sou wéi e Fussballtournoi. E méi grousse Billard, well mir hunn en ze klenge Billard. Dass mer méi mat sou Code maachen, Powerpoint. Jo. A méi Fritten fir ze iessen. Jo. Ech si ganz gär doheem, awer ech fannen et ass och flott hei. Dass hei mega grouss ass an meng Haus ass méi méi kleng wéi hei an do ass méi Spillsaachen. Mir si mat Frënn an jo. Hei doheem kann ee sech langweilen, mee hei huet een ëmmer Aktivitéiten. Et si vill Educateuren hei an se sinn ëmmer léif. Ech well eppes onbedingt doheem hunn, wou mer hei hunn, dass ee Goart hunn fir dobaussen ze spillen. An der Maison Relais maache mer eppes, weess de, mir maachen, spillen eppes esou an doheem. Muss ech nëmme léieren an an jo ech kucken nëmmen Télé an am Miserlé maan ech vill Saachen.